Қазақстан өзінің ұлы тарихымен жаһандағы бейбітшілік пен қауіпсіздікке әсер етіп отыр. Америкалық заңгер, кәсіпкер, құқық саласындағы халықаралық сарапшы Рави Батра осылай деп санайды. Оның айтуынша, Нұрсұлтан Назарбаевтың шығармалары 21-ші ғасырда соғыссыз бейбітшілікке жетудің құралы болып табылады. Көптеген елдер қауіпсіз әрі гүлденген мемлекет құруды Қазақстаннан үйрену керек, дейді сарапшы. Тарихы терең Қазақстан Ақштың жақын серіктесі. Елдеріңіз жақындағы бейбітшілік пен қауіпсіздікке тікелей ықпал етіп отыр. Қазақстан табиғи қазбаларға бай ел. Бірақ өзге де құндылығыңыз бар. Ол ұлы даланың, Қазақ хандығының таңғажайып тарихы.